Tłusty czwartek. No toż mamy latośne zapusty forbaj. Dzisiaj też ci mamy gryfny, szykowny, tłusty czwartek, na kiedy ni wtory nie poradzili się od Sylwestra doczkać. A przecież mamy jeszcze tino mięsopust, jak to nikie inszego dają, znaczy się ostatki, czyli śledź, a lasz charynek. No i stojdzie wartko kurom fajran faszynku. Faszyn, karnawal, jak to zwoł, tak zwoł. A ja wiem ino tela, co za dawnego pierwi, a jeszcze za moich czasów szumne byli zabawy, fajery i gryfno, szykowno dla wszystkich muzyka. Jak ci do kejsich śpiewali nasze chorzowskie antyki, karnawał, karnawał, co tydzień zabawa, zwyrtne frelki tańcują z chłopcami do rana. Karnawał, karnawał, sąsiad ścisko, sąsiadka, do wiwatu wypili, bruderszaftem skończyli. Trzeba by sam jednakowoż napocząć podleraj, bo to jest tak. Już za starego pierwy od nowego roka Trzech Króli, aże do Wielkiego Postu, byli zapusty. Ostatnie 3 dni dawni mianowali mięsopustami, a to skuli mięsa łopustu, znaczy się pożegnaniu, bo od tego czasu, aż do Wielkiej Nocy, na isto się żadnego mięsa habaniny nie jadło. We mozie już zaś było przeblekanie się na wysokie zapusty za roztomajte maszkary i rozstoliczne tam dziady, cygany, Żydy, dziobły i takie tam insze. Nie można ino tego metlać ze naszymi śląskimi pastuszkami, bo to był zaś blant inszy zwyk. Zaś te ostatnie dni, te całkie mięsopusty, to byli richtig pogłupiałe dni od tłustego czwartku do wtorku przed popielcową szczotą. We wtorych dziedzinach samotne jeszcze niewydane frelki, firnioki, smycyli do najbliższego szynku srogie bele drewniane i podwin się gospodarz nie wykupił jakąś gorzołą, mo się rozumieć i zagrychą, to plali ten bolek wodą. Nie skorzy do frele skokali bez ten beler na lin, a karlusy na łowiec i jak to wysoko w to puknął, tak wysoko mu ten lin, lebo łowiec latoś wyrosnął. Bez ten z Polska mianowany karnawał, zabawy, roztomajte uciechy byli tak srogie, że kiedyś dawno temu jeden Turek, wiecie, taki, który przyjechał ze Polski do temu jego sultanowi godał, co Poloki, a osobliwie chrześcijany dostawają bez ten czas, bez te zapusty takich wariacji, takiego fimla i że dopiero hasie, kiedy im kapelonki we popiele cują na głowa, mogę ich z tego wyliczyć. Krom tych roztomajtych uciech, muzyki, bawienia się, byli jeszcze takie wioseckie przebierańce. I wiecie, wspomniał mi się taki jeden fal, kiedy jeden hajer Bercik go sprawił, jak to on synkowi rychtował przeblecenie. Synek miał być za dziobła. A synek no nie ma utropy, styknie jakiś kożuch na nicę zwyrtnąć, na głowa jakoś cypelmyca z przyknotlowanymi rogami wrazić. Rządził ten mój Bercik od majsliny. No i gorzej jest z cełogody. Po wsiach to mają lepszy, bo wezmą się taki biflowy, wołowy łogon, naciągnie się go na szperchok, tylko dosyć teraz szpędlików i fer. Jerunie, a na co te szpędliki we łogonie, po co? Pytam się tego chłopa, no bo nie miarkuja, nie? Panie ojcze, zdawałoby się starszy człowiek, a żyć opon nie znają, duplikuje mi Bercik. Przeca dziecka, te roztomajte rajduchy, wnet by temu dziobłowi ten łogon utargali, a tak się kej nadzieją na gość szpędlików. Zaraz ten ogon puszczą i temu dziołowi, a że do wieczora ta kita będzie wisieć i belątać się tam, nie? Bez ten cołki czas, bez te zapusty, to był ci u nas jeden grypny zbyt. Wszystkie baby parszczyli, skwierszczyli, roztomajte chrustki, faworki, roztomajte keksy ze szpyrków, folowane marmeladą, futermiloki, kokoski, no i najważniejsze kreple.
We wszystkich śląskich domach ważyło się je we pecie, zawdy to był szmalec ze olejem, co by był fest gorki, no to było najważniejsze. Byli kreple normalne, lepszejsze. Do tych lepszejszych wlewało się szprytu, a do tych normalnych ino ździebko octu. Do tych krepli filowało się jakoś marmelada, a no lepszej, kiej w to miał konfitura różana, no. Ten zwyk jest do dzisiaj, no pierony mieszczylo, z kuli tych wszystkich McDonaldów, we których wszystko smakuje na jedne kopyto. Mieliśmy przeca i łońskiego roku, i załońskiego roku te tłuste czworki, i oni w których piekarzy, kaj się robi kreple do porządku, to byli zawdy raje od samego rajca. No ale niektóre głupieloki boleli kreple we tych wioseckich amerykańskich szynkach, kasthausach, jak to tam w to jest mianowie. No ale kiedy się wspomna smak starcynnych i nie tylko, i mino, i ani z korzy i moich mamulkowych z ozworków, to jest teteroski poradza się oślimtać sołki pychol. Brało się cukier i jajca, ucierało się to wszystko na taką puchowatą masa, dodawało się do tego krupicy i ze 2-3 łyżki z ozworu. Do tych, którzy nie spokopili, co to jest imbir. Wszystko się to dobrze wychechlało, ani z korzy ginało, wywalkowało, nikiej nudle, ino i że grubsze, tak na cienki palec. Każda dobro gospodyni miaci już ostomajte szablony, którymi wykrowa wizgirne keksliki. Tak wykrone keksy dawało się na 2 godziny do zimnego, kajś do altanki albo na balkon, na spodeki szranku, co by dobrze tym z ozworem one przeszli i zrobili ci się blank kruchujski. Nie z korzy kładło się te wszystkie keksy do poszmarowania świecką, na poszmarowaną taką świecką blacha, musiało to być richtig woskowo-świecka i blacha cieniuśko poszmarowano, wrażowało się ta blacha do bradruły, do piekarnioka. Kiedyś się już uskwarszczyli, wciepowało się te zworki do blaszany kisty i dawało się na stół, gdzie piero po jakiejś tam 2-3 dniach. Wtedy też byli najlepsi. A w to jeszcze wspomni starkowo zista, lebo dorta ze markwi, we której musowo wlony był rum, arak albo szprit. A wszystko to się popierało winnym grzońcem na korzeniach i na cukrze. No, co ja wam sam bedagodą, niektórzy to znają, a te, co nie znają, to niech się pypcia dostaną, albo pójdą po Filip do głowy i podwie jakoś ich starka oma jest żyje, niech się o to zapytają i niech się naumią tego robić. Wspominał Eugen Spnioków.